xe qua? No, preso. Vabè, chi xe qua? Rebecca. E lì chi xe? Nessuno. Ah, no, qua viene Rebecca. Qui nessuno, questa è